lalte pakhatna thuma shwai lalte le khabu pakhatna hi Israel lal nei chandan le an chanchin Samuel le khabu kan hmu chun zom zel na ani he le khabu hi mun thuma chenani chen khatna Solomona Israel le Judai ramlal aloni thu le apa Davida thi thu chen ni na Solomona adam chunga athil ti poimo Jerusalem khwa a temple sak thu chen thumna chimlam lalram le marlam lalram in chen thu le BC zariat somnga vel thenga anlal te chanchin lalte le khabu pakhat na le pani na hian ro rel tu te chu pathian laka an rin om le rin om lo thu in an hnamin mal somna adongin adong lo chin ti alang chiang hle mileman biak le thu an oi lo na chuan an hnam chiat na athlen chin he te na hian marlam lalte chu an tling lo veka Judai ram lalte ero chu a chen an tling lovani lalte le khabu pakhat na hian lalpa zol nei an langsar hle mipui chu milem belo tur le pathian do dal lo turin huai sen takin an fui chin chung ho zinga chuan zol nei Eliza hi alar bera bal pui thiam ho ne na an in el na hi apoimo hle lalte le khabu pakhatna bung khatna tin Davida chu alo upa in alo tarta hlea ti chuan puanin an khu thina nima sela alum thei chuang hau lova chu ti chuan apui pa te na hena kan pulal tan hian nula izong tengu lalbulai hian omreng sela en kol ro se tin yang chunga hian lo mu sela kan pulal hi alo lum thei don nia antia chu ti chuan Israel ramzong zonga chuan nula mel tha an zonga sunami abisagi anwamua lalhena chuan an ruaita a chu nula chu mel tha hle maya lal chu a en kola arong abol sak thrina nima sela lal chuan apollo ti chuan hagiti fapa adoniza chuan keima kalalal don himo ti in ain ngai ro pui hle maya tolai lir le sakor chung chuang mi te mi somnga ama tlan tur te ne na bua saya apala chuan englai main enga tinge heti angini ti tin atilung ni lo ngai silova tin ama chu mel thatak ani boka Absalom chang ani chuan zerui fapa zoba le puithiam abia thara chu arona anni chu adonizalama antranga antran puithina puithiam zadokate Jehoyada fapa benayate zolnei nathanate simeyate reyate le Davida ho mihuai sentero chu adonizalama antrang velova tin adoniza chuan beramte sibong pate ranchom thaute zohelet lunga atala chu en rogel bula om ani tin lalfapa aunau zong tele Judai rama lalpui pa ho zong te chu asoma zolnei nathanate benayate mihuai sen ho tele aunau pa Solomon ero chu asom velo chu ti chuan nathanan Solomon anu betsebi nena hagithi fapa adoniza hi kanpu Davida hriat lovin alal tamaiti ihrenange chu ti chuan nangma himna turle ifapa Solomon himna tur kalo hril tiang che lal Davida hena valut tala anena olalpa kapu iboinu hena hian ifapa Solomon hi kanua alalal ngei dona ama hi kalal thu thenga hian ala thu done ti khan chia icham anilom ni kha enga tinge adoniza lala awm tak mai vatite ngai te lal iwa biak lai takin keipoin karon zui lut ve mai ang chia ithu soi chu karon nem nge puidon chenia tin asoya tin betsabi chu lal hena pindana chuna valuta lal chu au pato hle maya sunami abisagi chuan lal rong chu abola tin betsabi chuan lal chu kunin chibayabuka tin lal chuan engei du le alotia tinani chuan kapu lalpa I pathian ming chalin I boinu hne na hian
ifapa Solomon hi kannuwa alalal ngei dona ama hi kalal thu thlenga hian ala thu done ti khan chia I cham toa ngai te hei Adonija alal tareng mai nang kapulal pa la hian I hreve si lova bong pa te ran chom thau te beram te tal treva lalfa pa zong tele pui thiam abia tharale sipai ho tu zoba te asoma ichia lo Solomon ero chu asom velo ti chuan kapu lalpa nuwa hian alal thu thlenga tu nge la thu don ti I hril changin Israel ho zong mit hi nang kapu lalpa I chunga afu thu pani sutilo zong heti hian yanga kapu lalpa hi apu ti ho hne na amuthil ve huna chuan keile ka fapa Solomon hi thil ti sual tua min ruat mai donani atia tin ngai te chutia lala biak lai tak chuan zol nei na thana chu alo lut vea ente zol nei na thana alo kale tin lal chuan thrila tin lal kiang va then chuan lal ma chuan a mai lei si in abok khupa tin na thana chuan olalpa kapu kanua Adonija hi alalanga kalal thu thlenga athuang itiem ni voina hian achuka bong pa te ran chom thau te beram te atal treu maya lalfa pa zong te sipai ho tu te pui thiam abia tharate asoma tin ngai te an in hova pathian in lal Adonija hi humhim ro se antiani amai ro chu ke ichi alo ngeile pui thiam zadokale Jehoiada fapa Benaya le ichi alo Solomon hi zong min som velovani hei hi lalpa kapu thuwa ti ani si chuan lalpa kapu hian annuwa lal thu thlenga thu tur hi tu bernge ni ti ichi alo te hi ilo la hril lo aniang mo atia chuti chuan lal Davida chuan changa Betsebi mi han ko sakteu atia tin lal kianga chuan avakala lalma avadinga tin lal chuan chia achama mangan na zonga kanun na humhim tu lalpa nu na chalin inne na lalpa Israel te pathian ming chala ifapa Solomon hi kanua chuan alal ngeyang ka aya kalal thu thlenga hian ala thu done tia chia ka chamang ngei khan voin nge ya po hian kalati donani atia chuti chuan Betsebi chu a hmai lei si na bokhupa lal chu chibaya buka kapu lal Davida hi kumkhua in damreng ro se atia tin lal Davidan pui thiam zadokale zolnei na thanale Jehoiada fapa Benaya miva ko teu atia tin ma chuan an vakala tin lal chuan an hneina in pui pa te hruai ula ka fapa Solomon hi keima sabeng tung ngei chunga chuan tir ula gihon huna zuk hruai ro tin pui thiam zatokale zolnei na thanan Israel telal atan hriak zuk thiro se tin totoro dham ula pathian in lal Solomon humhim ro se tiro ti chuan ama chu inzui chawanga kalal thu thlenga hian alo thu don nia ama hi ka ailal tur anisia tin ama hi Israel ram le Judai ram ho tu tan karuatanie atia tin Jehoiada fapa Benaya chuan lal chu changa amen lalpa kapu lalpa pathian poin remti vero se lalpa chu kapu lalpa hne na aom thinangin Solomon hne na po om vezel sela kapu lal Davida lal thu thleng ain alal thu thleng chu ti ro pui zok ro se atia chuti chuan pui thiam zatokate zol nei na thanate Jehoiada fapa Benaya te keret mi te palet mi te chu anzuk kala Solomon chu Davida sabeng tung chunga an chuan tira gihon huna an hruaya tin pui thiam zatoka chuan puan inata hriak da naki ala a Solomon chu athi ta a tin totoro tan hama ti chuan mi zongin pathian in lal Solomon humhim ro se antia
tin mi pui ho zong chuan ama chu an zui chowa mi pui te chuan pheng long te an tuma an lom na sak khopa an thom ri chuan lei a ngor khia tin Adonisa le a som ho an hena om zong te chuan an ruai the zo chuan an han hria a tin zoban totorot hamrik a han hria chuan khopui chunga thom ri om ta dur chu engti ziange moni chu le atia chutia ati lai tak chuan ngai te pui thiam abia thara fapa zona thana avakala Adonisa chuan local te khai nang zong mi fel inia chanchin tha iron thlen chokang chumo alotia tin zona thana na changa Adonisa hena chuan thlen love kan pulal Davidan Solomon alala asiam ta lo mole ama rualin pui thiam zadokate zolnei na thana te Jehoiada fapa benaete keret mi te palet mi te lalina tira lal sabeng tung chunga an chuan tira tin pui thiam zadokale zolnei na thanan gihon hmuna lalatan hriak an thi ta chuta tang chuan hlim takin an lo chowa chu chuan khopui chung a khok rumani chu chuan ni in thom phriat chu tin Solomon chu ramlal thu thlenga chuan a thu ta boka tin lal pui pa te chu I pathianin I ming a in Solomon ming chu ti thazok sela ilal thu thleng a in alal thu thleng chu tiro pui zok ro setia kan pu lal Davida lom pui turin an kal chiam boka tin lal chu khum si na kuna tin lal po chuan heti hianati lalpa Israel te pathian voin ngeya kalal thu thlenga thu tur ron ruat tu chu fakin om ro se kamit ngein amu ta hi ati boka atia tin Adonisa mi som te zong chuan an hlau ta a an thova mani konga an kal ta veka tin Adonisa chuan Solomon chu hlau ta a athova mai cham ki avavuan ta a tin ngai te Adonisan lal Solomon a hlawa lal Solomon a hian a chia lo hi khandaya ti hlum lo turin ka hna chia cham phot ro se ti in mai cham ki avuane ti in Solomon a chon rila tin Solomon a chuan mirinom tak ani atilan phot chuan asam zai khat po leya atlalowang amai ro chu sual na anei ti hrian na om chuan a thiang atia chuti chuan lal Solomon a chuan mi atira mai cha mata chu an va hruai thla a tin avakala lal Solomon a chu chi baya buka tin Solomon a chuan a hnena ina hoto alotia bung ni na tin Davida thi hun chu alo hnai ta a afapa Solomon a chu thua pe a leilung zong danangin kakal ve don ta ani ti chuan chak takin omla patling takin omro I thil ti apiang le I hoina lama pianga I hmuingil theinan mosia dana ziak anga lalpa I pathianin akongte zo tur le athuruat te athupek te rorel te le athuriat tir te pom tura thu apek te hi zomro lalpan ka chungchang thuwa I tha ten an thin lung tak le an rilru taka kamit muwa thu taka om tura an om dana an fim khur chuan Israel te lal thu thlenga thu tur I hmai lovang tia asoi kha atinghet don nia tin zerui fapa soba miti zia Israel te sipai ho tu pani nera fapa ap nerale zet hera fapa amasa te ati zia ngei kha ihria e khatia atha in rem laya in do thi sen chua achua ataya kong khrena le a phei khok buna in do thi sen ati kai zia te kha ti chuan irem hria danangin tilangin alua kel sam tro hi thana thamuang takin liam tir suang che gilin mi barzilaya fa te chunga ero chuan khongai na lan tilangin ido kana chokil tuwa tel tir veng che Iunaw Absalom malaka katlan bolai khan kanhena an local sia tin ngaite bahurim khua ami
Benjamin a thla Gera fapa simaya hi I hne na a oma ani chuan Mahanaim hmuna kakalai khan an che thalo tak miloa amai ro chu Jordana mi hmuak turin alo chuka chuta chuan khandain kathat lowang che tiin lalpa ming chalin hne na chia kalo cham toa chuti chuan thiam chang zongin chua su mi fing inisi achunga engtia ti tur nge ni ti zong I hremayanga alua kel sam tro chu thisen nen thana iliam tir don nia atia tin Davida chu apu ti ho hne na amu hil ve ta a Davida khopuya an phuma Israel ho ti chunga Davida lal chung chu kum som liani Hebron khuwa kum sari alala Jerusalem khuwa kum som thum le kum thum alala tin Solomon chu apa Davida lal thu thlenga chuan a thuwa ti chuan aram chu na satakati ngein alom ta a tin hagithi fapa Adoniza chu Solomon anu Betsebi hne na akala ani chuan thalam thu lo kalem ini le atia anin thalam thu ani e atia tin inhe na engemo soitur kaneyani atilea ani chuan soita che atia tin ani chuan ram hi kata ani to ti le Israel ho zong te po hian keima hilalatan mithlir rengani ti iria nima asela ram chu ka unau patan aloin le ta zoka lalpa lo ruat dana ata ani rengani tuna hian thil pakhat dil tur chekaneya mirem ti lo saklul suang che atia tinani chuan hena soita che atia tinani chuan khongai takin lal Solomona mi biak sakla I thu zong anialom silova sunam mi abisagi hi nupuya minei ti ro se atia tin Betsebi chuan ole lal chu kalo biak sakang che atia chuti chuan Betsebi chu Adoniza biak sak turin lal Solomon hne na chuan akalta a tin lal chu ama alom turin athova ama akuna alal thu thlenga chuan a thuwa tin lal nu tan chuan lal thu thleng a hun tira ading lama chuan a thuta a ti chuan thil pakhat te takte kadil don che ni minrem ti lo saklul suang che atia tin lal chuan hne na dil ta che kanu karem ti lo sakhau lowang che atia tinani chuan sunam mi abisagi hi iunau pa Adoniza nupuyatan neiti ro atia tin lal Solomon chuan changa anu hne na chuan engtizia sunam mi abisagi hi Adoniza tan dil nge muini le rampo hi dil saktanga lolo che ani chu ka uani alom ama tan le puithiam abia tharale zerui fapa zoba tan po chuan dil ta che atia chuti chuan lal Solomon chuan lalpa ming chalin Adoniza thil dil hian ama chunga thina thu soi ania ani lo na chuan pathianin ati tin miti mai sela chu aina sa point ti chuan lalpa athu tiam anga miti ngeta kapa Davida lal thu thlenga ma thu tira chungkua milodin saktu nun na chalin ka soye Adoniza hi voin nila la hian ti hlum ngei turani ti in chia achamta chuti chuan lal Solomon chuan Jehoiada fapa Benai chu atira ani chuan avabeya athatta a tin puithiam abia tharane na chuan lalin anathot khuwa nangma in le lova ho dai to thimai tlak zong inia nima sela kapa Davida ma a lalpa pathian bom ilo zon thin awang le kapa hreom tuar na zonga te chuan ilo tuar ve to thin awangin tuna zong kati hlumri lawang che atia chuti chuan Solomon chuan abia thara chu lalpa puithiam ani na abanta a lalpan silo khuwa elia chung te chungchang thu asoika a thlen tir theina turin tin chu mi thu chu zoban alo hria
Zoba chu Absalom lama khan atang lo na a Adonijah lama tang ani sia tichuan Zoba chu lalpa puan ina atlana mai cham ki te chu vuan ta a tin lalpa puan ina Zoba atlana ngai te mai cham bula a om tin lal Solomon chon rila tichuan lal Solomon chuan Jehoiada fapa Benaiah chu han beito tin atira tin Benaiah chu lalpa puan ina ahan kala anhena chuan lalin lo chuak ro se atie atia tin ani chuan nilove heta hian kathima yange atia tin Benaiah chuan Zoban hetiang hian alotia hetiang hian milo changani ti in lal hena thu athen lea tin lal chuan hena asoi ang chuan han tila han beila phumro achan om hau lova Zoban thisen achua lakata kha keile kapa chung te hi iti filim theina turin ti chuan ama aya mi felzok le thazok mi pani nera fapa abnera Israel te spai ho tu le Zethera fapa amasa Juda te sipai ho tu kha kapa Davida riat lova abeya khandaya atha awangin lalpan athisen chu ama luchunga ngei aron le tirang chuti chuan an thisen chu Zoba luchunga le atha te luchunga kumkhua in ale tanga Davida chunga te atha te chunga te achung te chunga te alal thut thleng chunga te ro chuan lalpa hne na tanga thlamuan na kumkhua in a om rengang atia chuti chuan Jehoiada fapa Benaiah chu han chowa a han beya athatta a tin thalera ama ina chuan an phum ta a tin lalin Jehoiada fapa Benaiah chu sipai ho te chunga a ai a o tira tin puithiam zadoka chu lalin Abiathar ai a o tira tin lalin Simeya chu a ko tira anena Jerusalem a hian in sala chuta chuan omla chuta ta chu khoi danga ma chuak su I chuani kidron lui ikan nila la chuan I thinge nge yang ti rero khai I thisen chu nang malu chunga nge omang atia tin Simeya chuan lal hena adigalom lalpa kapuina soyang chuan I chi aloina ti zelang atia tin Simeya chu Jerusalem a chuan reife chu a oma tin heti hi ania kumthuma lo vein hu chuan Simeya chia lo ti zinga pani chu gad kholal maka fapa akisa hena antlana tin ngaite I chia lo ti chu gad khuan ome tin Simeya chon rila tin Simeya chu thova asabeng tung athuama achia lo ti zong turin gad khuwa akisa hena chuan akalta a tin Simeya chuan gad khuwa ata achia lo ti chu va ruai ta a tin Simeya chu Jerusalem khuwa ta chuaka gad khuwa avakala alo hole ti Solomon chu anrila tin lal chuan Simeya chu a koutira hena I chu ani ramdanga I chu ani la chuan I thinge ngeyang ti khan lalpa mingchalin chia ka cham tir chein ka riat tir chen nilom ni tin nang point ka hena khan I thu soi ka riat hi thae I ti kha engwanga lalpa che cham le thu ka pek chi kha len lo ngei ni atia tin lal vek chuan Simeya hena I thin lung chung ril sual zia kapa Davida chunga iti zia te kha I hreveka chuti chuan lalpan I sual na hi nang malu chunga ngei aron le tirang lal Solomon a ero chu mal somin a omanga Davida lal thu thleng chu lalpa ma akum khuwa ati nge aniang atia chuti chuan lal chuan Jehoiada fapa Benaiah chu thuwa peya ani chu achuaka Simeya chu va beya athatta a ti chuan ram chu Solomon akuta ti ngein aom ta a bung thum na tin Solomonan
ai gupta lal faro ne na in kung kaina asiama faro fanu aneya ama in le lalpa in asak ma le Jerusalem khua kula ahungvel ma lo chuan Davida khopuya aom tira mi pui ho te chu mun sang ate anin thoi mai thina chumi ma chuan lalpa mingatan in sak ala omri lo awangin Solomon chuan lalpa chu amangaya apa Davida thuruat te chu azom thina mun sang ate ain thoya rim tuite a halmai thin po a tin lalchu in thoi turin Gibeon khua akala chu mun sang poimo takachu anisia Solomon chuan chu mi mai cham chunga chuan halral thil han sang khat zet alana tin Gibeon khua chuan lalpa chu Solomon hena zana amumanga aroin lara tin pathianin dilte enge kape gangche atia tin Solomon chuan ichia lo kapa Davida kha imit muwa thutaka le felna le thinlung dik tak puwa a om angzel khan nang chuan hena khongaina na satak ilantira nangin he khongaina na satak hi atan ivo saka nangin alal thut thlenga thutur fapa ipea voina alo om tange yang hian ti chuan olalpa kapathian nangin ichia lo hi kapa Davida aya chuan lala ilo siam ta a keizong naupang chiamai kania thu holam le kalam po hi kala khelova ichia lo hi imi te i thlan ho mitam tak an tamawanga chiar sen rol lo le azat hriat sen rol lo te zingai hian a om ania chuti chuan imi te rorel sangna turin ichia lo hi hriat na thinlung peang che achia le atha ka thiar theinan imi heti zo zai hi tuin nge rorel sak thiang le atia tin Solomonan chu thil chu adila wangin chu thu soi chuan lalpa atilo le maya tin pathian in hena nangin itan damrei na dil lova hetiang hi idil zo ka wangle itan hausak na te po dil lova I mel ma te thi na po dil lova itan ro rel thiam na idil zo ka wangin ngai te idilang chuan ka tita a ngai te fin na le hrian na thin lung ka pe che ti chuan I ma nang ma ang reng tu ma anom lova inua po nang ma ang reng tu ma anom to hek lovang tin idil lo hausak na le ro pui na po ka pe boka che ti chuan idam chung in lalzi nga chuan nang ma ang reng anom lovang ipa Davidan azo anga ka thuruat te le ka thupek te pom tura ka kong te izo chuan kadam reitir bokang che atia tin Solomon chu ahan hara ngai te mumang alonia tin Jerusalem akala lalpa thuthlun na bom ma adinga halral thil hlan le remna thil hlan te ahlana apui pa zong te tan ruai athea mei chepani no chi zuar hi lalhne na chuan an kala ama an handinga tin mei chepakhat chuan o kapu he mei chianen hian in khata cheng dun kan nia chumi ina a om ve lai chuan naw ka hringa tin heti hiania ka naw hrina chin nithum nuwa chuan he mei chia po hian a hring ve a om dun kan nia chu ina om keima ni pani ngot lo chu ina chuan tu ma mi khual om anom lova tin he mei che fa hi zana alo thia adel lumani ti chuan zanlai athova I boy nu hi amuthil hanin ka fapa kabulami chu ala apoma afa thia chu mi pom tira atuk zinga ka fa nute petura ka han tho chuan ngai te athi alon ring maya nima sela zinga ka han en chian chuan ngai te ka fapa ka hina kha aloni hau lo maya atia tin mei chedang chuan nilo adam zo ga hi ka fapa nia athia hi I fapa ni ativea pakhat chuan nilo
athia hi ifapa nia adama hi ka fapa ni zok ala titlat boka chutiang chuan lalma chuan an soi ve a ti chuan lal chuan pakhatin adam zok hi ka fapa ania athia hi ifapa ani atia tin pakhatin nilo athia hi ifapa ania adama hi ka fapa ani zok ati boxia atia tin lal chuan khandai mi han lak teu atia ti chuan khandai chulal ma chuan anon la a tin lal chuan naute damakha bungnia chua ula achan ve chu pakhat kha pe ula achan ve chu pakhat kha pero u atia ti chuan naute damanu chuan afa chu lainat em mai sia lal hena chuan o kapu naute damahi ama pe mai ro atha zong thatlul suang che atia pakhat zo ka ro chuan kata ni bi khek su ita ni bi khek su bung mai ro atia ti chuan lal chuan a changa naute damakha pero u that hlek su ama nge kha anuni kha atia tin Israel ho zong chuan chu thua lal rel dan chu an lo hria lal chuan ti ta hle maya ro rel na turin pathian fin na chu ama chuan a omti an hreta sia bung li na tin lal Solomon chu Israel ho zong lala aom ta heng te hi a million ho nei te chu an ni zadok a fapa azaria chu puithiam ania sisa fapa elihorefa le ahiza te chu le khaziak tu ania ahiluda fapa jehoshaphat chu chanchin ziak tu ania jehoyada fapa benaya chu sipai ho tu ania zadok le abiathar chu puithiam ania nathana fapa azaria chu ho tu te chungami ania nathana fapa zabuda chu puithiam le lalthian ani forma ahisara chu in chung lam ho tu ania abda fapa adonirama chu na thoka roi lui te ho tu ani tin Solomon chuan Israel ho zong chunga chuan ho tu som le pahnia neya chung ho chuan laltan le achung ko te tan chuan eitur angai tu thina mi pakhatin kum khata thakhat zel eitur angai tu turani heng te hi an ming te chu ani Ephraim tlang rama ben hura makas khwa te salbim khwa te bet semes khwa te elon bet hanan khwa te ben dekera arubo drama ben heseda ani chuan sokole hefer ram zong achang tela dor khozo sang ram zonga ben abinadaba ani chuan Solomon a fanu tephathi nupuya aneya tanak khwa le megido khwa te Jezreel khonnuai zarethan khobula om betsan bial zonga te betsan atanga abel mehola te zokniam ramdep thlengin ahiluda fapa baana ramot gilit khwa ben gebera ani chuan manase fapa zaira khwa gilid rama omte chu achang tela basan rama argop bial khoro pui tak khosomruk kulle akal nadar tlon nei te po achang tela mahanaim khwa idova fapa ahina daba naptali rama ahima aza ani po chuan Solomon fanu besemathi nupuya aneya aserle bilot khwa te husaya fapa bana iskar rama parua fapa jehoshafata benjamin raman ela fapa simeya amor holal sihonale basan lal oga ram gilid rama uria fapa gebera churama chuan hotu pakhata om Juda te le Israel te chu tuifin riat kamatriyo vai vudzat zetinan tama an einan ina hlim takin anom trina ti chuan Solomon a chuan luya trangin Philistia ho ramle ai gupta ramri thengin ramzong chunga chuan ro arela
lom man te anon keng thina Solomon adam chung zong chuan arong an bol thina Solomon ani khat ei tok chu changphut dip tak te khong som thum le changphut te khong somruk ania bong pa thau tak som te bong pa tlami som ni te beram za te ne chung lo po chu sakhi te sangai te sakhi pa te ar chom thau te po luiral pi alam ram zong zong tipsa atanga gaza thlengin luiral pi alamalal ho zong zong chunga chuan alala a che velami zong zong tenen chuan ral muangin anom hloma tin Solomon adam chung zong chuan Juda ho le Israel ho chu dan atanga Beersheba khotlengin mitin mani grep ruibula le mani theipui bula chuan thlamuang takin anom theva tin Solomon chuan atolai lir nuk tu sakor in singli le sakor chung chuang mi sing khat le sang ni aneya chung ho tu te chuan mani chan thla zela lal Solomon le lal Solomon do kana ron kil ve tu zong zong te ei tur chu an ngai tu thina pe kim lo an nei ngai lo mitinin an ti tur ruatang zelin a omna tur hmuna chuan sakor te le rantlan chak tak te tan barli le bu pol te an ronda bok thina tin pathian in Solomon chu finale hian na satak le ril ruzaw na tui fin riat kama trio vai vut ang mai apea Solomon fin na chuan khochak fa te zong zong fin na le ai gupta mi te fin na zong zong chu akhum veka mi zong zong ain afingani maholafa te Ezra mi ethana te hemana te kalkola te darda te ai poin ti chuan avel nam zong zong te zinga chuan aming athang ta thufing sang thum asoya tin ahla te chu sang khat le panga ani thing chan chin te po Lebanon tlang sidar thing atanga kula lochor chuak husop chenin asoi thina sa chan chin te bokwa ka kal chi chan chin te sanga chan chin te po asoi thina ti chuan Solomon fin na chan chin reto phot chu khovel lal ho zong zong atangin chitinami a fin na ngai thlatur an local thina bunga na tin tura lal hiraman Solomon hna ami te atira apa aya lalatan hriak an thi ti alo hreta sia hirama chu Davida ngaina thin tu ani fo renga tin Solomon chuan hirama hna kapa Davida khan lalpana ke pha nuaya ada ma lo kha chuan avel kil tin kil tanga in do na te wang khan lalpa pathian mingatan in asa thei lo ti ifria tu ne ro chuan lalpa ka pathianin kil tin kil tanga muan na min lo nei tir ta a mel ma te anom talova van doina po a om ta heklo tin ngai te lalpan kapa Davida hna ifapa I ai lal thut thleng kalu atir tur chuan ka mingatan in chu ala sa ang tia alo soi to ang khan lalpa ka pathian mingatan in sak katuma chuti chuan Lebanon tlang ami sidar thingte miki sak turin thu pelangin ka chia hlo te po I chia hlo te zinga antel venga tin I chia hlo te hlo chu I soyanga piang ka pezelang che zidon mi te anga thingki thiam kan zinga tu ma anom lo ti resi ti in mi atira tin heti hiania hiraman Solomon thu alo hriat chuan alom ta em maya heng mitam tak chunga rorel tura fa pa fing tak Davida petu lalpa chu voina hian fakinom ro se atia tin hiraman Solomon hna I thu mi han cha chu kalo hria a sidar thing thu le far thing thu chu imamo apiang kalo tiange ka chia hlo ten Lebanon tlang atangin tuifin riat thlengin anon la thla anga I mun miruat saktura tuifin riat atol turin ka tel tiranga chumi hmuna chuan ka phel tiranga nangin ilo la don nia tin nang poin ka chung kwa te ei tur tumin
kamamo ilo phuru ve thung aniang chu tin mi atira chuti chuan hirama chuan sidar thing le far thing chu Solomon hne na amamo apiang apea tin Solomonan hirama chu achung kwa te yatan bu te khong sing ni le riak sor te khong som ni apea chu chu Solomonan kumtina hirama apek thin dan chu ani tin lalpana tiam ang nein Solomon chu finna pea tin hirama le Solomon kara chuan in rem na oma an pani chuan thu an thlung dun ta a tin lal Solomon chuan Israel ho zong zinga mi na thoka roi lui pol asiama roi lui pol chu mi sing thum anni Lebanon a chuan thakhata in thak zelin sing khat atir thina thakhat Lebanona an han oma thlani an mani in lama adonirama chu na thoka roi lui te ho tu ani tin Solomon chuan thilphur mi sing sari le lungcher mi sing riat tlanga te aneya chung te chu tiam lovin Solomon chuan an na chunga ho tu bik na thok veng tu sang thum le zathum anei boka tin lal thu pekin in lung phum chu lungcher sa a rem turin lunglian pui lung man tam tak te anon la a tin in satu ho Solomon mi te le Hirama mi te le Gebal mi te chuan lung te chuan chera in sakna tur chuan thing le lung te chu an buat saya